My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msonkhamanja Ccap, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msonkhamanja Ccap, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Thank you. Moni wonse mpingo, Yesu ndi wabwino, ndipo nthawi zonse zikomo kwambiri. Lero ndi tsiku loti mawa tikumaliza, koma tinene kuti bwanji munthu zovala zikada amapita kumtsinje kuti akatani, cholinga chake nchani, kuti zovala zitani, koma pamapeto pake mmanja mwake mmataniso ndi zimene zachitika. Ifeyo kuno simudziwa zimene zachitika, takhala tikudalitsika from day one, kotero kuna kuti mwadalitsanso mpingo wa Kalambo Ccap kwa basi. Ifenso ndithu tifuna tiyambe chitsitsimutso monga mmene zilili kunomu, kotero kunena kuti zambuye izi is not copyright prohibited. Hata busa ayi izi nkuna kuti copyright basi go ahead basi. Tere tatengera ife kuno ndithu tawauza kuti inu zili uku tiyeni nafenso chabwino timakhalaso ndi morning komanso evening devotions, koma sizifanana monga mmene zikuchitikira chonchi ayi. Nafenso tatengera kuti nafenso kwathuko mwina tikayambe motere kuti nkhoma sinodi ikhale ngati yakadimoto. Haleluya. Zikomo kwambiri kukhala na chitsanzo chotere chimene inuyo mwapereka kwa ife. Ndiye dzulo takhala tili kukamba za kungoti titachita za chitsitsimutso chija, tinadzaona kunena kuti popeza Satana anali uko akudziwa ulemerero onse umene uli kumenekoko, tsono kuti inuyo mukafike kumenekoko sakondwera. Chifukwa chake inuyo mukangoti kuti mwamulola Yesu khala mbuye ndi mpulumutsi wanu, mpulumutsi wanga, koma ndiye kuti ndalowa pa chinkhondo osati chamasewera. Tsono nkhondo ija tinadzayiona adani ndi atatu. Mudani woyamba osati mwamphamvu yayi, koma malingana kuchita ujeni thupi lathuli, zofuna zake za thupi ni zimene mzimu akufuna zimatsutsana kwa basi, kutsutsana. Chifukwa ichi chimakondwera pa zigololo, lukuledzera chani mukudziwa muchanalemba pa Galatiya 5 ndime ya 19 paja. Zonse zija chimakondwera chithupichi kwa basi ndiye zake. Komanso tinadzaona kuna kuti mudani wina ndiye za dziko lapansi, chilichonse chopikisana. Manyumba amene akutikukhala, Eliya akukhala kuti kufoza, nili kuteni, nili kubwandiro, nili kwakuti, basi zonse zopikisana. Ugulederesi kaya usuti nzopikisana, sapato, tanena ni china chilichonse ni mpikisano za dziko zimene zozo. Tsono kuvala zabwino, kukhala nyumba yabwino sizolakwika, koma zikhale mndondomeko yake. Haleluya. Tinadzane nanso kunena kuti tsono pali wina ndiye ndi mdierekezi, abana mpirikitsa uko, uyo ndiye mwini wake. Muti amagwiritsa ntchito za thupizi, komanso amagwiritsa ntchito za dziko lapansi, koma akuti mukanizeni ameneyu, resist him, ndipo adzakuthawani. Tsono tinaona kuti kodi tingamuchite resist bwanji, tingamukanize bwanji. Ndiye tsono tinadzayamba mawu a Mulungu. Mawu a Mulungu ndiye chida choopsa kwambiri chomugonjetsera mdaniyu. Tsono tinadzaona zija zimachitika, komanso iyenso mdaniyo amadziwanso mawu. Mwaona nangeti? Koma iyeyu kudziwa mawu kuti nkunena kuti angowapotoloza kunena kuti atisokeretse. Ndi tinadzaona zonse zija. Kenaka dzulo tadzaona za pemphero. Sono tu pemphero talichita dzulo, talikumba kwa basi kuti kodi pemphero ndi chani, tipempherere kuti tipemphere bwanji, zonse zija taziona dzulo. Tsono lero tifuna tingopitiriza pang'ono chifukwa tinangosiya kukanusu kenakake pa pemphero. Tiye tipemphere. Atate Mulungu wathu, chifukwa cha dzina la Yesu Khristu tili zikomo kuti muli nafe pompano maka zija munatiuzazi
kuti pakasonkhana awiri atatu mu dzina lanu inunso mukhala muli nawo pomwepo. Kuti tidziwa muli pompano chitani ichi popeza mudziwa za uyo ndi zanga zomwe tifikireni. Kuti Ambuye mulemekezeke chifukwa cha dzina la Yesu Khristu. Amen. Ndingolankhulana ndi media pang'ono media nthawi zina mukhozepo dzina langa kenaka mudzalakwitsenso kani mwadala kenaka mudzakhoze mwadala. Dzina langa loyambirira ndine Wales. Sono Wales Sakala wake Wales wake si wa ku UK wa WALESI. Ndine Wales kwa zitsime zinalitu zawo zokhathira zitsime WELLS osati WELESI koma WELLS zikomo kwambiri. Tsono tione za pemphero lija timanena lija. Pemphero tamvani, pemphero ndiye chida china chake chimene titha kumugonjetsera mdierekezi. Tinazawerenga pa Mateyu 26 ndime ya 41 kuti ngati sitilowa mpemphero ndiye timakodola mayesero pa moyo wathu. Tinazawerenga pamene paja. Koma lero ndifuna tionenso zimene zimachitika. Kunena kuti pamene tikupemphera tinadzanena kuti ma hindrances zimene zimachititsa kuti pemphero lathu lisayankhidwe ndi chani. Timaona zimene zozo tinadzaona kuti kukayika. Mulungu safuna munthu ukamapemphera uzikhala wokayika kuti kodi chichitikadi chimene chichi muti zimene zinkuthekadi. Ukatero mwasemphana naye Mulungu. Koma iweyo believe, khulupirira kuti chatani kale chachitika kale. Chimene kupemphereracho ndi mmene Mulungu amafunira. Giya lake na kuti tiyende pa pemphero ndi chikhulupiriro. Komanso pamene tikupemphera let's quote scriptures. Tiyeni tinenere mawu. Mulungu tidzaona mawa dzina lake lili apa koma mawu anawakweza kuposa dzina lake. Dzina lake lili pansi amalemekeza mawu ake kuposa dzina lake. Dzina lake lili chapansi apa koma amalemekeza mawu ake kwambiri. Kotero kunena kuti kupemphera tiyeni tiyesetse tizichita quote scriptures. Tizinena kuti Ambuye kunalembedwa, sikuti kapena munene kuti pa chapitala chakuti verse chakuti ayi, koma bora zimene mukunena zinalembedwadi. Amafuna alemekeze dzina lake. Ambuye inuyo munanena kuti ndi mikwingwirima yanu ineyo natani kale nachiritsidwa. Sipakufunika munene kuti pa verse yakuti pana munene mawu amene ali mchani mu Bible. Ndiponso pamene tikunena kuti oya Dalisani Nkhoma Synod, Livingstonia Synod, Harare Synod. Yes. Komanso iyeyo Mulungu ananena kuti adzatiyang'anira ifeyo ana ake mmene tili pa dziko lapati lapansi pano. So let's be quoting scriptures. Chifukwa chake kuwerenga mawu nkofunika kwambiri nthawi zonse. Zikumveka eti? Tsono ndimati apart from kuchita ujeniyo kuna kuti tikuchita zonsezi pali china chake kunena kuti machimo athu amatilekanitsa ife ngakhale upemphere chotani. Koma ngati ukukondwerabe ndi machimo iweyo chisangalalo chako chili mumachimo sayankha Mulungu. No. Ndipo tinadzaona ku Yesaya kuja kunena kuti mwini wake anachita kunena kaya ukweza manja mmwamba kaya ulira motani malilime kanjani sinidzamva pemphero lako. Manja ako ndiodetsedwa ndikuona cho Mulungu kuti uyang'ane akuona kuna kuti ndeti mapereka chitsanzo. Msewu chigreda chachita grade nthawi ya August September changu chita kumene. Tsono kumakhala kuti cha msewu mfumbi kali moto speed kuchoka huku idza kuti usana iyo mungaione gari moto chifukwa chachani. Koma nanga sound imamveka eti ndi umene zimakhalikira. Mulungu kuti ayang'ane kukuonani fumbi lokhaloka sakukuonani naye koma ka sound akuva mwana akuti chani mwana uyu sizikumveka. Chifukwa ndi chani chotsani kaye fumbi. Chifukwa chake
tinazanena kuti pemphero ndi acts. Acts, ACTS. Uyo adoration, tiyeni timkweze Mulungu kuti ndiye mwini wake. Na pemphero lina lililonse likhale ndi acts. Acts, adoration. Pemphero la Mbuye, Atate wathu akumwamba lilemekezeke dzina lanu, adoration choyamba. Number 2, confession. Tavomerezani machimo anu kuti fumbi lichoke pakati pa inu ndi Mulungu. Tavomerezani machimo anu. Ndiye kuzibwera zina za thanksgiving, supplication, kupempha zimene mukufuna patayera apa zikumveka. Kenaka tsopano abale tamvani, pali china chake kuti Mulungu nthawi zina sayankha. Tiyeni tione Yakobo 4. Tsegulani Yakobo 4 ndime ya 3. Yakobo 4 ndime ya 3. Mukapeza werengane ndithu. Yakobo 4 verse 3. Tapeza? Werengane. Who has found it? Tenga ni maiki. Yeah. Mupempha ndipo simulandira, popeza mupempha koyipa kuti mukachimwaze pochita zikhumbiso zanu. Inu tamverana, mukamapempha chinthu, God is looking at the motive. Cholinga. Mukumva pamenepo? Ngati cholinga nchola kwika, ndithu mugulubuzika mumpera pa fasting, sayankha. Chifukwa ndi chani? Cholinga. Ngati inu mwapsa mtima ndi aneba, chiyesero eti kuingoyesera. Mwapsa mtima ndi aneba, kuti kaya makunyatsani kaya anagula moto koma ndi onyada chani, tsono anakutisani matope nthawi ina yake kaya ndi mwangozi kaya chani. Koma nani kazango kugula yanga aonanso nawonso adzaona zimene nichite, ndipo kumene tasiya pali chani apa nikadzango ndagula yanga galimoto ngakhale ana ake sakwerapo chifukwa ineyo sakunidziwa bwino naye. Kena kuti pa fasting Ambuye ndipaseni galimoto angapereke Mulungu. Cholinga ncholakwika. Tikamapemphera tione cholinga chake. Kaya ufuna umange nyumba, kaya vana wakatani, kaya cholinga. It should be full of love. Kusamango kaya kuna kuti aona kukhala ngati ufuna ubwezere zija. Cholinga. God is concerned with the motive. Afuna kuti cholinga chake ndi chiyani cha munthu nikampasa ichi. So tiyeni tikhale ndi cholinga chake cholemekeza Ambuye. Hallelujah. Yes. So in summary, therefore tikoza kunena kuti in summary, chifukwa sitipitanso ku zina ndi zina zija in summary tamvani, tinayamba ndi chitsitsimutso, ndipo tati Yesu timalandira kangati? Chonde. Ine nimayenda kwa basi. Yesu timalandira kamodzi. Sizigege kuti lero ulandire, mawa ulandire. Yesu nkamodzi basi. Sizigege timalandira kamodzi. Ukalandira kamodzi kukhazikika mwa Yesu. Kukhazikika kuti pamene pali vuto. Pokhazikikapo. That's why anthu akulandira Yesu kaya kangati kaya chifukwa sana khazikike. Kukhazikika kundi quiet time, kukhala paweka ndi Mulungu wako, kukhala paweka. Ukangoti wamulandira Yesu sankha uzikhala paweka ndi Mulungu wako, uzikhala paweka. Kukhala paweka bwanji? Ukhale nalo buku Bible, ndipo ukhale ncholembera, kapena ndi paper, kapena notebook, kapena tichita china chilichonse kunena kuti uzibereka mawu a Mulungu tsiku ndi tsiku. Thupi langa ili, tamverani, thupi langa ili kuti likule likhale choncho limafuna magulu angati 6. Ndipo tiyamike Ambuye kwa basi mvula ikugwa bwino,
zijatavyala zija kumunda kuja tamvani pamafunika pagale doti labwino, mpweya, dzuwa, chinyontho, zimene zimachiza kuti kaja kakule bwino, nkuti uyu waumu wabwera Yesu umu muli thupi la uzimu nalonso lifuna likule, chakudya chake si mpunga ndi nkhuku ayi, izi zimalira thupi koma kuli chakudya chake umu, so chakudya chake chikhale cha thanzi. Haleluya. Koma nanga uyu mwamudyetsa cha uyu wa breakfast nayo ufuna mudyetseni nthawi ina iliyonse azidya ndi mawu a Mulungu. Komanso sizokhazo afunika pemphero tu sikugwada. Mutha kupemphera ngakhale mene mukuyenda, mutha kupemphera ngakhale muli mkali moto, ineyo nikamapita ku Blantyre kaya ndikakwera kochi kaya nikwera basi kaya nikwera chani nimapemphera, Ambuye ine ndikupita ku Blantyre, mwadziwa kale kuti siti imene ndikakhale kaya pakakhala anthu awiri kaya nditili atatu, koma amene ndikakhale naye nditumeni nikalankhule mawu kwa iye yokuti akudziweni. So ndikuti ndapempherera kale siti wokoma siti ndikangoti ndakhalapa amene akubwerayo ndikudziwa kuti casualty uyo akubwera uyo basi nathanaye kale mpemphero muja nikamalankhula naye zina za kulipwa kuti mwakuti akamavomera Yesu basi kuyenda ndiye kuti chani inu preaching ulaliki si apa pokhadwayi, ulaliki waukulu ndikhalidwe lathu ni zimene tikuchita ku business, zimene timachita kuntchito kwathu, zimene timukulankhula nawo aone Yesu mwa ifeyo. Umenewo ndiye ulaliki, si apa pokhadwa ndangati angabwere muno. Koma inu mayenda ndi anthu ambiri kuti mukupita kuchigayo muli ndi anzanu, tauzani za umboni wanu, munamudziwa bwanji Yesu, mukulalikira uko akuchonga za nyumba yanu, mukutumiza ma materials kumanga nyumba yanu, tikasiyana tu uko malinga ni zochita zapano. Tsono Satana ndi wochenjera, iye usafuna zotereza, chikwe chake amakupasani mayesero awa ndi awa kuti inuyo mugonje muchite ulesi nanje chithupichi amachidziwa zimene chimafuna. Ndizo jani makupasani example icha kubunda nkhumba tikamapa 2 days osazipasa chakudya ndipo imakhala ni njala, chifukwa ipo kuti ikayang'ane buka ni mphuno ija imanunkhiza msanga magazi kuona bucha si tuluka kuti muipite kumene uja uje ni ng'ombe zosavuta, nkhosa zosa timapita nazo, koma nkhumba zimativuta kubunda, tinatulukira njira osazipasa chakudya 2 days. Koma nkhumba ikakhala ni njala ino sotangolowani mujeni tsiku la namba 3 finali ngakhale madzi osapa ndikwangowaza pang'ono koma kulimbilana sizi kuti fungo munthu akamadya nsima amene wakhala ni njala 2-3 days akamadya kena kuti ukhala ngati ndiwo zosasa izi, mulandeni chukwa wayamba kukhuta ameneyo, mulandeni uli ni njala ungadziwe kuti ndiwo nzosasa. Haleluya, zikumveka. Ndikuti chimodzimodzi kuti zimve fungo la magazi kuti nkubuchara yayamba kukhuta, hayi ndithu so zikulimbira nazikulimbira yina chabwino chokudya chokoma nilipita kuti inanyamula munthu nkubuchara inabwerera imeneyo. Ndikuti zigololo ziwerewere kachaso mijedu thupi limakondwera, koma muli mzimenezi yang'ana uko ni upita kuti bwerera mwana wanga. Komanso tinanzanira momuno tingadziwe bwanji uyu chifukwa Yesu akabwera, when Christ comes in he changes your character, amasintha khalidwe. Ndiye Yesu amasintha khalidwe, muti sizitheka munthu ali ndi Yesu khalidwe ni lomwe lija zosatheka. Nditimakuwuzani za baka uje ndi nkhuku uje, nkhuku kangoyiponya m'madzi imakhala m'madzi nkhuku, hayi chikwa sindikhala muno ngakhale itere pena pouma bweya bwake unatani wachani kale bonyowa imakutumula
kukutumura ndi ukagwa kuchimo mkhristu madza simalo angawo koma chimo likadali aka kugwada 1 Yohane 1:9 Ambuye ndikhululukire ndachita chawo ndikhululukire na Ambuye ndipo nthawi yomweyo Ambuye amakhululukira kamtima zatha tsono usapitenso kujayi hayi pamene mabaka kukachasu kuziwerewere kuchani ukoko kumijedu baka nanga sindikwaonanga ndi amene wowo hayi inu munachokako haleluya tsono taonani zikatere ine tuni makonda CCAP ndimakonda kwambiri tinako kanyimbo every Sunday ndinachimwa oga tsono taganizirani uli ndi chibwenzi waphunthwa wachita chigololo ndiye wabwera kuno uli ndinachimwa poganiza ndipo ntchito zanga ndikuti mara nkuja momujaso ndinachimwa poganiza after 2 weeks ndinachimwa mulungu mtsibweni wanu ndani kusevera na Yesu. All right, look at me ndikhale kuti ndilibe sabato ndilibe sabato ndikuyenda ndi mzanga tikukamba nkhani kaenza chani Joyce Banda chani koma awina ndani 2025 ayi 2025 kukhala ntchito ndikuseka pamene pali tsono osadziwa kuti pali kachitsa pali kamwala nkuphunthwa tikhalabo Sakala tona imwa chitsapeya kuona makasa kutuka mangapo kahandikaje kujero chitsa chikuti chose chakanika chiri pomwe mava nkuja ndikudzaenda sujira yomwe niende chotani apa bande chiridi ukuru nube apa nine kuenda chosamara kuti munganiyese munthu wotani ndaphunthwa basi pana kupita mwe 2-3 days naenda sunjira yomwe pompa chaso dzura koma chisa chinatanisha nkuja sabata yamava zingatheke zimene zizi ndikuti inuyo kuti muthesa liti chibwenzi chija muthesa liti nanga inu ndinachi uliku tango kathesa chibwenzicho usiya liti kachaso usiya liti mijedu ndinachimwa ntchito zanga uliku usanchokako bwanji chokako haleluya tangomgwedeza kuti kodi ukumva mbale sono lero pamene tikuchita zimene zizi tifuna tione kuti tichite motani kuti Ambuye akhale nafe natitetezera tsono tichite chonchi Luka 11 ndime 28 taiona nimene Luka 11 ndime ya 28 Luka 11 ndime ya 28 11:28 Luka. Anybody? Okay. Ayambiranisi. Koma iye anati inde koma odala iwo akumva mawu a Mulungu nawasunga koma ina ilakile other version kuti nawachita mawu otu sikwangosunga to koma kuwachita. It's not just keeping the word of God but doing the word of God. Dino akanda na Sunday amanenelera chapitala chonse mwina mavesi kaya ngapo. Very good. Koma the main thing is kuchita mawu tisamangokhala kuwerenga maBhayibhulu chabe osa kuchoka kokuja ku ai tikamawerenga maBhayibhulu aja nikuona zimene mawu akunena tikhale ochita mawu wodala ndi amene akuchita mawu osangoti kwangowerenga kokha no tikhale ochita mawu akhristu ambiri timangokhala owerenga Bhayibhulu kachita ni mawu ai zimativuta kwa basi tikhale ochita mawu zikumveka koma chifukwa chake lero ndimati izi nzoti tikukutsana pano tsopano kanthawi ka 10 minutes kokha
tiyeni tione Aheberi chapter 12. Aheberi 12. Kuyamba ndime ya 1. Aheberi 12. Tiyambe ndime ya 1. Kuilekeleza ndime ya 3 or 4. Tibirire ngakhale masauso achuluka monga anatero Kristo. Chifukwa chake ifenso popeza tizingidwa nawo mtambo waukulu otere wamboni, titaye cholemesa chilichonse ndi chimoyo limangotizinga, ndipo tithamange mwachipiriro makaniwo adatiyikira ndi kupenyerera woyambira ndiwo maliza wachikhulupiriro chathu, Yesu ameneyo chifukwa cha chimwemwe choyikidwacho pamaso pake anapirira mtanda nanyoza manyazi nakhala pa dzanja lamanja la mpando wachifumu wa Mulungu. Verse number 2. Number 3. Pakuti talingalirani iye amene adapirira ndi ochimwa otsutsana naye kotero kuti mungaleme ndi kukomoka mmoyo mwanu. Amen. Tinotamvani inuyo mukangoti mwalandira Yesu, mundimvetse pamene peti, mukangoti mwalandira Yesu, chidziko cha pansi chimuzichitenga ngati stadium. Ndikuti mwalowa mu stadium muli mpikisano mmenemo, Satana ndi mithenga yake ali mmenemo. Tsono inuyo muli mmenemo, ndiye taonani tazingidwa nawo mtambo wa otionerera ambiri zedi. Tsono pali oni Lucas amene amationa tikusewera bwanji mkatimo mu stadium, moyo wa Chikhristu tikuyendetsa bwanji, mpira ukuyenda bwanji. Tsono amene akuonera zimene zizi, inuyo tu kumwamba wadziwa mwalandira Yesu, ndiponso angelo wadziwanso. Tsono ndifuna muone amene amaonera pa dziko lapansi ngati chi stadium, iwo wakhala umo. Wa number 1 amene akuona kuti zikuyenda bwanji ndi Mulungu Atate. Diso lake akuti silizachoka pa wana wake ayi, ndikuona mmene mukuyendetsera Chikhristu. Kaya muli kuti, kaya muli kwanokha, ino abambo amayi, muli pa ntchito, mwapita ku field, muli ku nsanje, amuna wanu kulibe, akazi anu kulibe, wana kulibe, kuli kwanokha, diso likuyang'ana akuyendetsa bwanji moyo wa Chikhristu. Tsono wa number 1 amene akuona mukuyendetsa bwanji Chikhristu ndi Atate kumwamba, akuona zonse zimene mukuchita mu stadium pa dziko lapansi pano pa moyo wanu. Be careful, samalani, don't be careless. Samalani, diso la Ambuye likutiona. Thank God he is on our side. Tiyamika Ambuye kuti yeyo ali mbali yathu, koma akuona zonse, akuona zonse, kaya muli kuti, kani usiku, kani nthawi yanji, iyeyo akuona. Wina ndani chifukwa kuti tazingidwa ndi mtambo, wina ndani ndi mu stadium mmene, ndipo ife tikamamugonjetsa Satana, angelo a Mulungu akululutira, koma nthawi zina tikamagonja vangokhumata uko. That's why kuti musamvetse chisoni Mzimu Woyera. Uko amakhumata ndiye kuti mwana akuchimwa, koma amakhumata konse kumastandi kuja kwangoti kukhumata, akuona zimene zikuchitika mu stadium chifukwa cha iweyo, chifukwa cha ine, zimene ndikuchita. Tisachititse manyazi dzina la Ambuye. Akuona. Wina ndani? Yesu nanje kuti anakuferani. Yesu Kristu akuona zimene zikuchitika mu stadium, mukuyendetsa bwanji moyo wanu. Mwamulora Yesu anabwera mwadala mthupi lanuli,
muthupi langali kukuonetserani kuti agonjetse woyipayo. Chifukwa chake tawerenga apa kuti iyeyo pakati pathu analipo mpando koma sanachitise manyazi Ambuye ayi, anali pano tsono akuona akuyendetsa bwanji mpira uja chikhristu chija chikuyenda bwanji pano pa dziko ni ground. Tsono iwo ali mumastandi akuona zimene zikuchitika. Wina amene akuonanso nanje kuti iye ndiye alimo muno, ali mu ground momwemo, ndiye Mzimu Woyera. Abale, nanga ndiwe mkhristu sizitheka ukhoza kupunthwa koma ndikuti rifari wa mpira kodi kwena kuti akupita kuti munthu aukalakwa asanalakwe iyayi koma aukalakwa kaya ni mu penalty kana mchana aukalakwa rifari angaimbe chifukwa chani sanalakwe munthu uja amaimba atatani munthu uja atalakwa amaimba kuti akupita ukalakwa ngati. Sono Mzimu Woyera si rifari yayi. Hayi, he's more than that. Iyeyu amaimba usana chimwe maganizo akubwera kuti uchite chakuti ni kwe chima kutsutsa china chake chima usatero mwana wanga usatero sizitheka kuti ayi nachita mwangozi mwadzidzidzi mwadzidzidzi Mzimu Woyera ali kuti yayi ndipo kaya ufuna kanza chigololo kanza kuba kanza chani usanapange maganizo akubwera kwe ndipo tukuchimwa nkulimba mtima. Haleluya, nkulimba mtima osati winziro sumalimva ayi koma china chake ngakhale kwe china chake kuti mind omwe come on china chake choti come on ukanguti wachimwa chije chimathawa. Satana angasimene amafuna zimene zozo wathawa. Mzimu Woyera sanga kusiye wachita chani mwana wake ndiye kuona ndachita chani ndiye muja umarapa muja. Tsono wina amene akuonera nkhondo imene ndi ndani? Mzimu Woyera ali pakati pathu. Inu tambani pali ena angelo akuona zimene zikuchitika mukalamu. Chifukwa chake inu mukanguchitira umboni munthu mmodzi, munthu ena abwera kwa Ambuye akuti kumwamba kuli chani? Chisangalalo. Angelo akutumpha akuona zimene mukuchita mu ground. Ndiye akondweretse please timu yathu uko. Mulungu Atate, Mwana, Mzimu Woyera komanso angelo amu kuti akondwe chifukwa cha ntchito yathu imene tikupanga pano. Tsono muone, we are surrounded with such a great cloud of witnesses. Tazingidwa ndi mzinda umene ukuonera pa zimene ife tikuchita mu stadium pa dziko lapansi pano. Wina ndani? Mdierekezi. Inu nayo sotu akuona zimene zikuchitika pano, akuona ndithu akuona, ndipo nayonso akutuma anyamata ake koma kumakhala wafa. Tsono mukangoti mwachimwa koma kustandi kwake nawonso kusangalala nawonso kumakhala chimwemwe nanje kuti munthu unali wokhulupirira ndiye wasiya ndi amakutenga tsopano kukhala ngati wasintha chipano tiye ukauze vanthu kwa chisapo tinali komwe kwa ife izi mmati chanis zojanuje ine nali konko tayiwerenga buku kuyamba Genesis ndipo tinatuluka kufika munatulukaso atinatuluka mpaka chivumbulutso unalakwa kutuluka ukanakhala momwemo. Haleluya. Ndikuchita mavesi acha amati musakhale ku vinyo yokha madzi okha koma vinyo pang'ono sanaletse mowa ndipata analetsa mowa ndipata analetsa mitalo ndipata analetsa chukwe yeyo akudziwa so Satana kumugwiritsa ntchito uku ndi uku mujezima chita kuti una wachoka chipanichi tsono wa chipanichi amutenge koma tiye ukauze vanthu kwako chimodzimodzi akuyang'ana Satana. Iweyo kugwiritsidwa ntchito ndi ndani? Ukugwiritsidwa ntchito ndi ndani? Kukanakhala bwino Atate akondwere nawo, Yesu akondwere ndiwe, Mzimu Woyera akondwere, angelo uko wa Mulungu akondwere ndi ntchito yako kuposana kwina kumbali ina. Isisatero ayi sikwa bwino kwayi sikwa bwino. Tsono wina ndani amene akutiyang'ana? Ma demons aja nawonso ali pomwe akuchita ntchito yake yomweyi. Mbali yathu iyi angelo a Mulungu ndi amene amatilimbikitsa, amatiperekeza, tikagona ndi amene amatichinchiriza. Ukakhala mini basi kayichita ngozi ukati Yesu ni mngelo amene amakhala ali apa kukutetezera iweyo chifukwa Mulungu watumidwa ndi Mulungu. Mungelo ndiye misijara
wa mulungu. Zikumveka? Ndi mmene zimakhalikira. So tiyeni tikhale mbali ya mulungu. Timalize. Zimakhalanso chotere kunena kuti abale pamene ife tachita zimene kumwamba kumakondwera. Koma china chake chimene ifeyo tikhoza kuchita ndichi: musadere nkhawa. Mukachimwa musadere nkhawa. Alipo Yesu, alipo ndipo akudziwa. Sizingatheke mwina kuyamba day 1 pamene mwamukhulupirira osachimwapo mpaka ayi ndife anthu muthupirira. Analiona kale thupirira, koma iye ali apa kukulimbikitsani nthawi zonse. Tiye mwana wanga, tiye mwana wanga, tiye mwana wanga, mpaka mumalize ulendo. Chimenecho chimamukondweretsa Ambuye. Chifukwa chake pamene lero tikuchita summarize kuti ndamulandira Yesu, tsono ineyo ndakumana ndi mayesero. Nanga ndingagonjetse bwanji mayesero awo? Nanga pano pamene ineyo ndili apa ningachite bwanji kuti wankatiyo uyu akulandira magulu 6 kuti akhale monga mmene alili? Nanga uyu akufunika magulu angati? Mawu a Mulungu 1, pemphero 2, tiyeni tizikhalira pamodzi ndi okhulupirira anzathu. Aheberi 10:25. Tisasiye kukhalira pamodzi ndi anzathu, chifukwa mukakhala pa fellowship, mukakhala pa ku church, mukakhala pena pake pamene kugawana mawu a Mulungu, mumalimbikitsidwa ndi matestimony, maumboni a anthu ena, zimene anthu ena kutili kuja ndi kuti mukulimbikitsidwa. Chifukwa kodi nkhuni imodzi amaphikira nsima moto ungayaka kuti mpaka sima ipse? Nanga bwanji zikapeza napo ziwiri zitatu, nanga si moto umayaka bwino? Nanga tiyeni tisasiye kukhala pamodzi ndi anzathu okhulupirira. Hayi, zimene zili zabwino kwambiri. Komanso ifeyo tikhale ndi ichi kuti tikhale ochita mawu. Komanso tiyeni tiuze anthu ena za chipulumutso. Step number 1 kuti inu mudziwe kuti mukugwa pa chikhristu chanu. Step number 1 kuti mudziwe kuti ine apa chikhristu ichi tsopano chikukhala ngati chikuzirara. Mukafika kumalo kwina kwake pa anthu amene samakudziwani, if you hide your testimony, mukangobisa kuti ine ndi wokhulupirira, basi ndiyoti mwatha. Ineyo chimene ndimachita ndikangofika pena paliponse pamene anthu sandidziwa, ndimawuza ineyo zina ngati ndine Sakala. Kale ndinali kwakuti koma zimene zinachitika ndi izi, moti lero ine ndine ndimakhulupirira Yesu Khristu. Ndi anthu amati chifukwa ukanena choncho ndi kuti wadzimangira mpanda, sufuna kuti uchite za chabe chwa nanga siyazinana kuti suja umati mwakuti iwe. Tsono iweyo tsono kuti ngati ukubisa testimony yako, ndiye kuti basi nikuuzeni nkhani. Napita ku school ndikamulandira Yesu 1983, ndalandira Yesu 84, akuntuma ku Holland ku school, University of Wageningen, so cha uko ku kwina kwake. Ndiye inu ndapita kuja nthawi ya Kamuzu kuti uone bombono la mkazi ni mkazi wako amene Kamuzu analibeza thukolo kwaye ndilesi lifike mpaka muti ndiye Kamuzu amene. Tsono ine ndavala t-shirt ndakwera ndege osadziwa kuti kuja ku nyengo zili bwanji. Nadzapita kuja ili -12 degrees, ndipo azungu anamva chisoni with this black man would die here. Black amangoni ponyera zimakoti, nanga zimakoti nizina zidawika mu suitcase zili uko, ndavunda ndiye basi take them anangoni pasa kwacha tapita ku school. Imata azungu amalemekeza chani makamaka bere safuna bere wina alione. Tapita ni ku Holland mukaone devil on 2 legs, Satana wenyewe kupita ni mkalasi. Kuona anyamata wamede mipara jitisi kusia matatu hizi kutile mbale sunu zoti bazilemba zosininga nene muchali chimo atikana zile mbalemba nso nyasa ngatizi mawele lipo mtunda tumikarashi inda karapa ukuli mtsikano mawele lipo mtunda ukuli mnyamata ini nazaru majala nimaliza sukuru ine kuno nachoka kwa Kamuzu kuna kuona bombono ndi ndani ameneyo mkazi wanga. Koma tawonani zochitika ku aya mwimani muzidziwa tu ndine munthu ndiponso ndili mwamuna.
mwamuna Yesu akutidziwa bwino kwambiri. Tasiyana tu ndinu azimayi. Ifeyo kwangoona tutika jambo na zimabwera ku brain. Brain iyi imatumiza chithunzithunzi chija apa pali ma kidneys, apa pali impsyo, pamwamba pa impsyo pali kena kati ma adrenal. So kama pitumiza kumene kacha, so ukatumiza kamene kacha ndi kamene kali in charge kuti magazi azithamanga. So ukangoona mkazi ino amene mumang'amba mpaka monse mung'amba, chithunzi chichimabwera kena ka kuipsyo kena kama magazi ayamba uthamanga. Chifukwa chazichazi, chifukwa chake Yesu akuti ukangomuona mkazi nkumukhumba watani kale. Ananena kuti mkazi ukamuona mwamuna nkumukhumba watani kale ngati. Hayi, inu you are different. Ifeyo anatilenga mu mtundu wina. So zijazi sikuti kapena poti watandira Yesu zichoka. Hayi, zija zilimo zili mwa ine. So kumuona kazi kuona mabeli. Hi Wells, how is Malawi? Akundigwa kumuona niyangane kupali akubwera how are you? So nukudeni na mpaka ine ninalowa pa gawo la fasting. Ndikuti ambuye nithandizeni. Taona nangotenga Bible ndine basi. Taona zikuchitika kuno, ambuye nithandizeni. 2 days fast osadya. Ya ngondi pasta mphamvu. Kile kuchitika hey, what is happening? Saturday I'm going to shito kumene koko. Ninazapita ku office kwa principal. Go. Yes. Come in. The Lord. Sana zungu abantu hakuna tinali ba check kwa basi. My students na 22,000. Yes, how can I help you? Ngo tell you. My name is Sakala from Malawi. Malawi samdziwa. Africa. But yes. Ndikuti ndati ndipemphe bwana. Kuti pano pa university tiyambe mapemphero kulemekeza Mulungu Atate kumwamba. Koma inu ndikanafuna mukanaona zimene zinachitika mu office. Bwana principal umene amenyera table kuhorani kuno za Mulungu. Ura kwa Yesu iwe. Ura unabwera za Mulungu kuno. Tuluka out of my office. Sindituluka. Ndikuti Bwana ndiloleni kuti pano payambike mapemphero tilemekeza Atate kumwamba. What is your name? You know Sakala, Kumalawi, Africa. What did you say? I could all right. Uganza could come in the kuletsa. Peter, horo ina dipansa underground. Peter kwanzako. Ukalengeze kwanzako ukamve yangu zandibuze. So horo kulibara. Ndiye kuti anthu akumwawira kuita zawo kukhisingana hapa bakugona njani over 1,000 kumene bamita mipa. So ndapita so pali ka microphone kofira kuti ukangoti kaya wina matani ndio kuti pali important pali message yofunikira kwambiri. Yesu nakuti munthu wakuda osindazungu lucky man. Good evening. My name is Sakala from Malawi, Africa. So you know the Saturday. Mawa. Tikuyamba mapemphero muno kulemekeza Mulungu kumwamba. Amina natilenga iwe ngati umalemekezeka kuno. Akakwera mini ba awame ujena akanyenda ndikuno. Uko hayi. Uko ndipo inu akuti chani. Nawa tiyamba I would stop it you audio danger siriwe ni wosauka uli benkani moto yomwe mina ndipo anapoya maboto kundi kida ni maboto to pamene china chachi chometa mpara chiulikisa sisi chikubwera mutsikana wina kwa mtsikana mimi namuyamika kwambiri anathamanga akuti boy run away, we know that one, he will kill you. Akutawa uyo timamudziwa uyo timamudziwa simasewera akukonda ndipo ufatwa hapa tawa ine wonera nkhula uyo nangopita muchikepe ndapita koma potolocha kunipanali phokoso pansi tsono sinidziwa ino zikatero mumapemphera bwanji. Ine chimene ndadzachita nangotenga mpando mu hostel mwanga mukarumu kanga mu hostel mwanga nkubikapo mpando ndikuti khala na pambuye ndawo yoti ndigwade palibe khala na pambuye mukumva zizochitika pansi mukumva izi zikumveka pansi mukumva
Ndimuuza Mulungu ndikuti mukumva izo. Ine tu ntchito yanga ndatani? Ndapanga zili kwa inu tsopano chitana Ambuye. Amen. Kumutero Mulungu, kumutero. Sunday yafika. Nadzapita ine muholo. Natiyamba 8 o'clock, 7:30 ndafika kale. Nali neka ndi Bible. Kunalibe nyimbo kuti imbe nyimbo napala chakuti ayi. Sinatenge nyimbo. Basi Bible. Mzungu akati stupid simasewe. Ine ndilo mene. Kukhala mene 8 o'clock yakwana. Past 8. 10 past ndaona mzungu mmodzi wabwera. Kena kazokuina. Kena anali atatu oka. Pama sauza damene ali kumene muja. Koma ino atatu anaona ngati holo yadzaza. Chifukwa chachani? Na mmene anandichitira umu. Suno kulalikira kwake. Sinangoti haya tosefe wochi mwana mangoti kumbusane. Si zimenezo ayi. Mulungu ali tsidya ilo, ine ndili tsidya lino wochimwa. Nanga wochimwa ine kuti ndigwera chanza ni Mulungu zingatani pa mtanda wa Yesu. Ninangonena za Yesu Kristu chimene anzabwerera pano natichitira, anachita pa ine. Ninawona zoopsa tamvani kwa ine. Ndikuwauza. Nguti amen. Woza napereka mioyo yawo kwa Ambuye Yesu napempherera. Zata. Unalibe kuti asono tapereka nechowonga. Haya zata basi zata. Inu Mulungu anagwiza ntchito anthu atatuwa. The whole university. That black man. Ina kananena kuti Yesu ni that black man. Sijua sinali inayi. Hallelujah. Sunday ina huru inataza. Kuma kulalikira mpaka anthu 22 akurashia amene sana mvepo za Yesu anapereka mioyo yao kwa Yesu. Kena kanso kudzalalikira Sunday ina. Kena kawina mzanga wa ku Kenya. Nonso wadziulu ananeso ndine mkristo. Anzongo nali kuti nanga iwe. Okay bwera. Nditinali awiri ndiye. Kena kawina wa ku Tanzania wadzipereka. So tinali atatu anthu akuda toka. Ndizimwe mpaka ku Deventa kwina kwake vamva kuti kwayambika mapemphero. Tinali maBible ndife anthu atatu basi. Anabweresa sima Bible kutapeleka muholo ali yese Bible lake. Moti mmene machita graduation ndikuti abusa ndikuona a principal sinichoka ine ku Holland. Mpaka ndione kuti mulembe mbusa amene akudziwana ndi Yesu. Mpaka nalemba chaplain amene akudziwana ndi Yesu. Ndine nimabwera kuno ku Malawi. Kupita kuja mpaka pano kuti Sakala cheche ya ikadali pano kuti ma 1000. Tsono inuyo musadikire kuti mupite ku Holland. Ku Holland ndikwano kuja mukukhala kuja. Hallelujah. Yesu achite chodabwitsa. Chifukwa chodabwitsa ndi inuyo. Afuna angodzera momwe inu asinthe uko. Chifukwa chimene chichi ndiye ndisakhale chete. Ndiuze wena. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja Ccap. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.